Nyob zoo kwv tij neej tsa Hmoob na, ntawm no yog ib tsob tshuaj na, tsob tshuaj no nyob rau toj siab chaw qis los muaj, nyob rau sab Asia. Cov paj no peb Hmoob hu ua paj iab no yom. Tsob ntoo loj loj siab siab na, zoo nkaus li tsob ntoo uas txiv ntaj neeb na, txiv ntaj neeb ua tej pluaj tej pluaj zoo li tus nplaig na. Tsob ntoo zoo nkaus li tsob ntoo ntaj neeb tsawv ntag, tsob ntoo li no na, txi saum no nej ntsia na. Txi saum no na. Ub, laib plim pliaj, plim pliaj heev tas tas li thiaj li pom saum no. Cov ceg zoo li no na kwv tij neej tsa na, no mas nws txi cov txiv cov paj na, tsis yog txiv no, cov paj os. Cov paj zoo li no na. Yees no ces laib plim pliaj tshaj plaws li os, tsob ntoo ntseg ntseg na. Ces nws cov nplooj zoo li daim ntawm no na, nej ntsia na, tsob me me tom ntej no los kuj yog. Nws ib tug nruab nrab no tsis yog. Nws cov nplooj zoo li tsob no na, nej ntsia na. Cov nplooj zoo li no na, es muab yees rau peb cov no zoo tshuaj na, zoo tshuaj cov daj daj ntseg na, coj los rhaub haus na, rhaub haus me ntsis os, ib iab os, rhaub haus me ntsis lossis coj los rhaub da dej na, cov daj daj ntseg phob phob vog na, phob phob vog es mob plab zag na kwv tij neej tsa na. Es muab cov ntoo iab, tsob ntoo iab no zoo nkaus li ntoo ntaj neeb thiab, tiam sis nws ho txi cov txiv zoo li no, ho txawv ntaj neeb, ntaj neeb mas txi txiv saum ntsis, ho tsob no mas nws ho txi txiv ntawm tej ceg. Tsob no loj loj na, loj loj lawm. Ces kuv muab yees rau peb saib na, cov nplooj zoo li no na, muaj ib tsob me nyob tom no na. Cov nplooj zoo li no na, txi txiv saum no na. Nws zoo li no na. Ntoo iab na, ntoo iab chaw qis, tsob loj loj laj laj nrhiav lawm, tsob loj loj txi txiv li no, feem ntau mas pom cov me me xwb. Ces muab qhia rau peb Hmoob kom peb paub siv tshuaj, kom to taub cov tub cov ntxhais hluas na, cov niam tsev txiv tsev nkauj nyab tshiab nraug vauv tshiab na, kom nej paub hais tias hom ntoo iab no nws zoo tshuaj rhaub ntxuav cov tib neeg uas phob phob vog, mob plab zag thiab cov uas daj daj ntseg muab rhaub me ntsis haus. Cov paj no lawv noj, mab sua noj, mab sua khaws noj na. Cov paj daj daj no mab sua khaws noj, lawv coj los kib noj los rau nqaij noj na. Iab tab sis peb Hmoob tsis tshua noj. Zeeg pawg lug hauv no xwb na, nej ntsia na. Pawg lug ntawm no xwb na, es muab qhia rau peb na, lwm zaus mam sib ntsib dua.